Ang isa lang nako dili ganahan karon no is grabe kay tag brownout. Pagbalik anang kuryente na naitawag nga starting current o transient current, usog kaya na siya. Ang pasabot lang nako karon, I am more worried nga no sige tag ka-brownout. Okay? Kuryente 1077 medyo mahal. But kung maka-assure ang Socotec nga gwapo atong kuryente, walay brownout, medyo tunlon lang nako. Kaysa mabot tag 1077, sige patigit tag brownout na. Ako na tag problema. We were informed just a few weeks or a few days no nga mo nang increase. Especially ako manggod bilang electrical engineer no. Kasabot ko kumpara sa Manila mas barato ta. Pero ang atong serbisyo medyo pangit po kayo no. Like I have said no, I'm very concerned not only of the price but sa kagtong sige na to brownout. Kaya kanang sige kag brownout no, madaot na inyong mga appliances, mga refrigerator. Kung nasan ko nagpayo ko aircon, motherboard 4,000. Akong anak nagpag-ayog motherboard sa iyang refrigerator 5,000. So kung iapil na nimo kwenta sa imong electrical use, ako man kayo. So it is correct to say nga ang ilang generation charges was the biggest single. But I think at the end of the day, ang kaning mga brownout, kaning mga itawag sa among engineer sa water district na hugaw ilang kuryente, unbalanced three-phase, no, is more important. Kinanglan, mas bantayan nato. Sir, as an engineer, need na ba ni Socotec mag-upgrade or makipag-partner na lang sa other Okay. You have two questions. Kailangan ba ang Socotec mo-upgrade? Yes. Dugay na kayo. It should have been upgraded as early as 10 years ago. Partner with other I cannot offer you a simple yes or no. Kaya kung mangutangan ka sa Socotec musulti man sila, kaya nila. Pero kakita na ta nga unsay problema sa Socotec ba? Dapat mangita sila paagi kung unsa nila masolusyonan. Whether it is to partner or whether maghulam sila sa bangko or whether I don't know, unsa pay lain, ang ako lang Socotec has to improve its services.